Serai els egls, a s'imaginai d'ad essere in uaul de ruvers. Ja una sera de fenadur calda ad ientschaiva fa noc. Antuan ad antuan vus, tuns buffats del bostiam. A tot enina, vegn la ruassaiva dat interrotta d'ina ramur pussenta. En si antir armadira maestusa de super bioherox, ai Lucio Lucanus Servus arrivaus. Al bau giavala e al pli gran bau in Svizzera. Als carscis han schizun esser pi grans ca 8 centimeters. Els segns distinctius ein las grandes missialas, cun quelles combatten els mascals in lauter per conquistar las femelles. Album da famiglia da Luzio. Il num latin del baudiavel si riferisce a sies massellas pusantes che ricordano las cornas del cirf, quel perde però già da sies cornas che crescono loro sventer con in pizz da bli. Il baudiavel vive circa 6 anni uscia in forma di una grossa larva insaziabla, sia vita in forma da crescidura però sulettamente paucas emnes. Quai è la casa del baudiavel, riccia da substanze nutritive per la lunga vita in il stati da larva. Tra entre ses baus parents s'acciata era il baubuc gigantic che può venir passa 15 cm lung. Suente la copulazione ciarna la femella con premura in cep, in una planta morta, a scava con pazienza in a ros nel terreno. Tocan che la contongia las regis. Cau mettel in a vencina d'ovs pins. Suenter 2 jamnes sorten las larvas dels ovs. Ellas resten denton soziare a se nutreschen fet dich da len marsch, dus tocan o gions. In quai temps crescen ellas a se transformen el super bioherox che els pli fortunais han admirar in siu sgol vertical atras las nots caldas da stat. La natura ha dau a quei insect mo una curta vita alla surfaccia. E l'ha mo paucas jamnes per sgular con siu cuiras per se multiplicar a manar fin al ciclus della vita. Curriculum vitae da Luzio. Nutriment. Las larvas se nutriscono dall'ain mort. Els baus amen il suc dels ruvers, els ne fan però ne gindon allas plantas. Sens caracteristics, las micelles de les femelles en pli piccnes, ma pli fermes que les micelles enormes dels maschels. Utilitat, las larvas che se nutriscono dall'ain mort riciclescono il material e ritornano il puspet all'ambiente. Etimologia, il term Coleopter deriva dal grec, significa cun alas da covrida e si riferisce allas elitras, las tipicas alas scoda chirom che proteggen las alas più fine e membranusas che il bau dovra per sgular. Nies gran bioherox parte siu spazi da viver con una roscia heroxes pincettas a non stunclentaivles, las formicles. Quels animalets fan parte juorten dels insects con alas transparentes, scols aviuls, las viaspres ed els tavauns. Con varga 10.000 spezies han las formicles colonisau practicament tot les regions de nies món. Ellas giden d'alimentar la cadena fundamentale della biodiversitat. Senza quella savessen us bus surviver. Super biohero, salvator della biodiversitat, da vigl e na.